in Holland, the Netherlands. وإحنا بنعبر عن سعادتنا البالغة بالمبادرة بزيارة المنطقة التي تستعد أن تكون حقبة النمو الاقتصادي في مصر، منطقة قناة السويس. We are so happy and pleased with this visit in a part of Egypt which is getting ready to be one of the most important spots for development. بتنفيذ مشروعي حفر قناة السويس الجديدة ومشروع التنمية بمنطقة قناة السويس. Comprising the two projects, the Suez Canal Area Development Project and the digging of the new Suez Canal. اللي من شأنهم أن يعودوا بمصر إلى الريادة السياسية والاقتصادية بالمنطقة وبالعالم. Those two projects which will bring Egypt back to its leading place. ونحن جاهزون ان احنا نتعاون بكل ما نملك من قوة مع الجانب الهولندي في مجال البنية التحتية والبيئة. We are ready to start and we are very happy with the cooperation of our brothers in Holland. لما يمتلكه الجانب الهولندي من خبرة عالية في مجال البنية التحتية، خاصة البنية التحتية خاصة بالمناطق الصناعية واللوجستية والموانئ. They have a long experience in the field of logistics, infrastructure, and it has always been proven that Holland is a leading country in that respect. وهذا التعاون لم يبدأ من هذه اللحظة لكن بدأ من فترة. Our cooperation dates back to many years ago. This is not new. زيارة ردا على زيارة أنا قمت بها لمعالي الوزيرة في هولندا. And this visit was in response to a visit I previously made early this year. وعندنا لجان مشتركة بتعمل لتطوير العلاقة وتبادل المنفعة بين البلدين. There are mutual joint committees that work for the mutual interest of the two countries. وليس أدل على ذلك من وجود كراكات هولندية عملاقة في مشروع التكريك الخاص بحفر قناة السويس الجديدة. As you can see, we have already dredgers, Dutch dredgers working in the digging and widening and deepening of the Suez Canal. لكن احنا بنأمل في تطوير التعاون في مجالات كثيرة غير مجال التكريك. We are looking forward to more and more cooperation in other fields. خاصة مجال الطاقة. Especially in the field of energy, والمياه, water, واللوجستيات. and logistics. وهناك اتفاق بين الطرفين بعد محادثات اليوم. There are agreements after today's meetings. تشكيل لجان للمتابعة من الجفرمنت من حكومة لحكومة، علاوة على القطاع الخاص الهولندي ودوره الكبير اللي هيكون في تنمية منطقة قناة السويس. To make joint committees, further more committees, and involve the private sector in the development projects. أنا أكرر ترحيبي بمعالي الوزيرة. I reiterate my welcoming to Her Excellency. وبقول لها إن إحنا ابتدينا الطريق السليم في العلاقة. And I wish to tell her that we are on the right track. القادمة ما بين هولندا ومصر إن شاء الله. On the way of friendship between Holland and Egypt. شكرا جزيلا. Thank you very much. ودور الجانب الهولندي خاصة فيما يتعلق بموضوع الطاقة تحديدا، لأن ده من أهم مكونات مشروع تنمية منطقة قناة السويس. شكرا. طبعا معالي الوزيرة أبدأ استعدادها للتعاون في مجال الطاقة والمياه، لكن عشان نشتغل شغل سليم لازم يبقى معانا الماستر بلان، المخطط العام التفصيلي للمشروع، ونعرف ايه مصادر الطاقة المطلوبة ومواقعها ومصادر المياه المطلوبة وموقعها. وهي وعدت ان هي هتسيب تيم هنا من الجانب الهولندي للمتابعة مع الجانب المصري لمطالب الطاقة والمياه واللوجستيات. Field of energy, but in order for us to have great results, we need to study the new master plan, and we need to know everything about the master plan. And everything. Admiral Mumيش for inviting me to Ismailia. أولاً أود أن أشكر الفريق مميش على دعوتنا الكريمة إلى الإسماعيلية. We met each other in February and he discussed exciting plans for the Suez Canal, and
now already started in August, so I can see the first results with my own eyes. وقد تقابلنا سابقا في بداية هذا العام في شهر فبراير وناقشنا العديد من الأمور التي تهم الجانبين. Indeed, the Netherlands is very much interested in cooperating with Egypt on this big project because we have a long experience in the Netherlands with making complex infrastructure. الحكومة الهولندية مهتمة جدا بالتعاون مع جمهورية مصر العربية في هذه المشروعات الضخمة، وهذه المشروعات لنا فيها خبرة طويلة كسبناها من على مر السنين. We created 1/3 of our country out of water. فقد أنشأنا بلدنا على 1/3 على ثلث مساحة هولندا هي كانت في الأصل مياه. Our infrastructure is, as a World Economic Forum says, one of the best in the world. البنية التحتية هي موضوع مهم جدا بالنسبة لنا. And we have, since we are a seafaring nation, a long history on building ships, tugs, and indeed, the gentleman asked, is it true that ships in the past were made in Holland? Yeah, a lot of them were made in Holland or in combination with Dutch companies. ولنا تاريخ طويل في صناعة النقل البحري، النقل البحري، وكما سأل الزميل فنحن فعلا منذ الخمسينات ونحن نبني قطع بحرية عديدة. In this Suez digging project, two Dutch companies, Van Oort and Boskalis, will be part of a combination that will do a big part of the projects. وسوف تشارك العديد من الشركات الهولندية في هذه المشروعات الهامة بالنسبة لمصر. There are also Dutch organizations like IAC and Damen who will deliver ships or tugs for the projects. وهناك أيضا شركات سوف تورد قطارات وما شابه ذلك إلى مصر. So I'm proud that our business is involved in the Suez Canal. أنا فخورة بهذا التعاون مع هيئة قناة السويس. But also very important is that we have a government-to-government relation. والعلاقة سوف تكون بين حكومة وحكومة. It has been a long time relationship. Since 38 years we have a cooperation with Egyptian government. وهي علاقة قديمة ترجع ل 30 أو 40 سنة مضت. And we focus on water and in general, but also especially on the area of Suez Canal. How can we develop it in the right way? How can we be of help as the Netherlands for the people who make the master plan? And I think that having an integrated approach for the Suez Canal will be very interesting for us to help. يسعدنا التعاون. اللي هي بتقوم بها الهيئة المهندسة حركها 4 شركات. شركة الجرافات الإماراتية وشركة بوسكاليس الهولندية، شركة فان أورد الهولندية، Van Oort from Netherlands, جاندونيل البلجيكية. and Jandenair from Belgium. القسم الثالث تعميق البحيرات إلى عمق 66 قدم. The third part is for deepening the lake to القسم فيه 66. شركة ديمي البلجيكية. Demi from Belgium. وجريت ليك الأمريكية. Great Lake from USA. 6 شركات. من المقرر أنهم يرفعوا 250 مليون متر مكعب من الرمال المشبعة بالمياه. 250 million meter cubic. وننتهي قبل الأول من أغسطس إن شاء الله. And we're going to finish before the 1st of August, God willing. Yes. تفضل. عمرو الكاشف، مدير المكتب الصحفي لوكالة أنباء الشرق الأوسط بقناة السويس. أهلا وسهلا. أهلا بيك. مرة ثانية يعني تحية للمجهود الضخم والجبار يعني مبذول من جانب حضراتكم وهيئة قناة السويس. كثير من الوقت بالنسبة للسفن العابرة، وده شيء مهم مش بس لمصر لكن لتجارة النقل البحري في العالم. I think that's why also so many countries are interested in participating also in the Suez project. وهناك العديد من الدول مهتمة جدا بأنها تشارك في هذه المشروعات. Because in the end we profit from the new canal, and it's good that the admiral has such a tight scheme. He has to be ready within 1 year. It's good for him. It's also good for the world, I think. لأنه في النهاية نحن كهولندا أحد المستفيدين من قناة السويس، وأنا سعيدة جدا أن سيادة الفريق مصمم أنه يخلص المشروع في عام واحد. But also very good, I think, for this region, because I see how many people are working on this project.
although foreign investors and foreign businesses are incorporated, the people that work there are people from this local region, and I think that's also a very good development. هناك فائدة أخرى وهي توفير فرص العمل للكثير من الناس الذين يعملون في هذه المشروعات. بالنسبة لسؤال حضرتك الجزء الأول إحنا فين من As for your المشروع؟ first part of the question, where are we from the project? المشروع بينقسم لقسمين، حفر جاف The project is وأعمال divided تكريك. into two parts, dredging works and dry excavation. بتقوم بالهيئة الأمنية للقوات المسلحة ونحييها على The الجهد dry excavation is done ونحيي by the القوات army, and المسلحة. we would like to salute the army for their efforts. وهم وصلوا إلى حوالي 90 مليون متر مكعب. And they have reached 90 million cubic meters, About 50% about من 50% حجم الحفر الجاف. from the dry excavation. بالنسبة للتكريك As for the dredging, تم تكوين تحالفات التكريك، we have formed all the consortiums for والتكريك dredging. بيبدأ بالدخول من القناة الرئيسية إلى القناة الجديدة. It's going to start from entering from the existing canal to the new canal من 6 فتحات. from 6 openings. فتحة من الشمال من One from the البلاح، north at البلاح, فتحة من الجنوب من الدفرسوار، one from south from the Deversoir, وأربع فتحات من الوسط. and 4 from the middle. الحمد لله احنا استلمنا جميع الفتحات. Thank God we have already all the 6 outlets. دخلنا من فتحة الشمال وفتحة الجنوب ووسط كراكات هيئة قناة السويس. We already entered from the north and the south inlets with the dredger of Suez Canal Authority. ودخلنا من فتحتين عرضيتين برضو في كراكات قناة السويس من المداخل. And from the middle we entered from also 2 opening with the dredgers of Suez Canal Authority. المفروض ان احنا في القطاع الاول قطاع البلاح هنشتغل ب6 كراكات من الهيئة. And we're supposed to work in the Balah section with 6 dredgers from Suez Canal Authority. وفي القطاع الاوسط And in the middle part, قطاع التحالف the consortium part, هنشتغل فيه من 22 ل 24 كراكة. we're going to use from 22 to 24 dredger. وفي القطاع الجنوبي And in the south part, من في البحيرات هنشتغل بحوالي 8 in the bitter كراكات. lakes, about 8 dredgers. يبقى حوالي من 36 ل 38 كراكة From 36 to 38 dredgers, عشان نقدر نخلص في التوقيت المحدد. so we can finish in the specific time. واحنا الكراكات بدأت تصل طبقا لجدول الوصول. And the dredgers are already arriving. وصلت كراكة من الجرافات ووصلت كراكة من فان أورد One dredger from الجرافات and one dredger from Van Or. وباقي الكراكات في الطريق طبقا لخطة التكريك. And the rest of the dredgers are on their way. وسيادة الرئيس بيتابع بنفسه يوميا وصول وعمل الكراكات واحنا بنشكره Mr. على هذه President المتابعة. is following all the effort himself. إن شاء الله نكون عند وعدنا لحضرته وللشعب المصري العظيم. And we hope that we can do our promise. وننهي في الوقت المحدد. واحنا اطلقنا على هذا التحالف Finish اسم on time, and we call this consortium the consortium of the challenge, the challenge consortium. ربنا سأل الفلوس اكيد. You want to ask about the money? جريت المال. عندنا المؤتمر الاقتصادي في فبراير ان شاء الله، فاحنا عايزين حضرتك كجهه مشرفه على محور قناه السويس ماذا اعددنا للمؤتمر وهل تم الانتهاء من التشريعات ولا لا؟ ده اول سؤال. هو اول سؤال طبعا قد يكون موضوع محور قناه السويس هو محور المؤتمرين. المفروض ان احنا نجهز جميع الداتا وان شاء الله على فبراير برضه الماستر بلان يبقى جاهز باذن الله. Probably the project will be the main issue in the conference. في تقارير نقل بحري بتتكلم على ان الاجيال الجديده من سفن الحاويات بعرض 62 متر وطول 340. هل احنا في قناه السويس الجديده يعني مستعدين لاستقبال الاجيال الجديده ان شاء الله 24,000 حاويه؟ There are reports that احنا طبعا وصلنا ل 18,270 حاويه. دي اخر نفس ماكيني ميلر دي مرت في قناه السويس، لكن احنا داخلين في 20,000 وبعد كده اعتقد شاينا بيلدينج عامله داخله في 24 بعد كده.
شوف طول ما هم بيطوروا نفسهم لازم احنا نطور نفسنا. She's asking about the new sizes of container ships and if the new في canal. حلول احنا بنفكر فيها لان احنا برضه لازم نكون قادرين على استيعاب الاجيال الجايه من السفن ان شاء الله. Again, the question was about